Tongo, kwbangma kok sakai tongo. Belai khe a final stage o phaiwi belai khe kha udrum udrumjak, belai khe kirijak. Phiyaba o je boni costumes rok norok nugwi tongo tini nokni bwskango. Oboni designer no ang nungwi naharnai. Belai khe chini hasteni sinijak, nukjak, abo hai kheno hasteni Tiprasarokni bisingo puila designer. Tei abo hai kheno 38 countries ni bororokni bwskango chini kanmung chumungno design khlaiwi kwtal khe phunugwi borokni bwskango phunugwi phaikha chini bukhuk. Let's welcome Madhuri Debbarma on the stage, please. Norok borokno aswk ta chwngsa sakai, aswk ta naithok naithotok khe nukma bai, chwng sakbo khatwtwngma tongo. Tamni hinba chini bukhuk Madhuri Debbarma abo hai khe design khlaiwi tubui phaima bagwi se chwng abo hai tini nuknani mano borokno. Taibo kubun salrogo chwng abo hai kheno taibo kwchwng kwchwng athukri chwng manthun. Belai kaham bai, bukhuk Madhuri Debbarma. Chwng joto bini bagwi teiwi chainai, yapha khoplaino. Thank you. Thank you so much, Madhuri, for that wonderful gowns and outfits that you have brought here amongst us. Belai khe hambai. वो फाइनल घड़ी अभी आ चुके हैं। This is the final call. And the results have just reached me. Noni bwskango a results ang tubui phai tongo. Baji soknai rok. Chini contestants rokno teibo phan rwna bagwi norokno norokni bwskango tubui tongo. O results no ang khulukya kho, phiyaba ang chini Sri TTAADC ni chariphang adong songno ang koino muchungo norok bwskango phaidi. Ang khorsa khorsa khe nungwi naharnai chini CEM Purna Chandra Jamatia on the stage, please, sir. Bwskango phaidi. Nungwi naharnai chini EM Fishery, Rajesh Tripura on the stage, please. Sir, norok bwskango phaikhe belai khe hamnai. Tei waisa abo hai kheno nungwi naharnai chini EM ICA tei Sports nungwi naharnai chini Suhel Debbarmano. Borok khoroksa khoroksa khe phai tongo, chwng borokni bagwi joto yapha khoplaino. Borok kwrwi hinkhe, borok naiya hinkhe, chwng bahai khe o program o songsai tisai tlang khamu, abo chwng belai khe incomplete wng khamu. Phani nungwi naharnai TTAADC ni CEO, Mister CK Jamatia on the stage, please. Tei waisa haino hai nungwi naharnai chini Chief Legal Advisor, Mister Data Mohan Jamatia on the stage, please, sir. Phani nungwi naharnai chini bwskango. Nungwi naharnai chini sir, EM Kamal Koloi on the stage, please. Abo hai kheno phani chwng nungwi naharlainai chini bwskango chini hasteni MLA Brishaketu Debbarma on the stage, please. Phani chwng tabuk nungwi naharlainai chini bwskango MLA Subodh Debbarma. Tabuk chwng nungwi naharnai chini MLA Pathan Lal Jamatia on the stage, please. Tei boni yagulono chwng tabuk nungwi naharnai chini bisingo Chandrodaya Rupini. Please, sir, on the stage. Former EM. Takhuk tei bukhuk song. Norni bwskango nungwi naharnai, phaidi. Phaidi tabuk nungwi naharnai, chini bwskango MDC Ganesh Debbarma. On the stage, please, sir. Tei nungwi naharnai, chini bwskango MLA.